Ne ka sngi Muchai, ka sngi yong ki soo sngi le yaw, ka sngi ko pyndep ya ka kam niam kam rukom, katkam ki hukum yong u Tre Kirot. Wa da sdang ya ka jingpyndep niam nei por step mar ya kynrong sngi. Hei u em ya ka tyngkong ka tymbep ha yung Langdoh ha yung Riblai. Ka tyngkong neibynta wow pynman ya ka kynting khnong yong ka Bei Pynteiñ, Bei Pynwet, Bei Pyndoh heini ha yung Langdoh. Hei wa ki ar ngut ki sungot, uwi u sungot Paswet, chirup wa u Maji, u Chutia, u lai ki cha Khonrai, kat wa u sungot Pynkyntein u Harna, u lai ki cha Lum Pyrdi Yongpiah. Wow li thoh ya ki khon yong ka Lum Pyrdi Yongpiah wow wan kynting khnong. Ka jingpyndep ya ka kynting khnong toh neibynta i burom yong ka teiñ ka wet ka doh, kiwa man ki nongseiñ chnong seiñ thaw, kiwa man ki nongpynchong pynthiah ya ka niam ka rukom ka dustur ka riti. Kawa na ka kpoh yong ka bon ka teiñ ka wet ka doh, da mih ki lum ki pdeng cha Kmai Raij, da mih u lum pdeng yong ka Dulong, u lum pdeng yong ka Panaliar, u lum pdeng yong ka doh. Kawa da pynkhan sa ya u lum pdeng yong ka Lum Pyrdi Yongpiah, wa man u lum pdeng wa pynbiang ya ka kam niam yong lang yong bi cheini cha Kmai Raij neibynta i burom yong ka teiñ ka wet ka doh. Hadien wa da wan ki lum pyrdi kawa nyngkong, nga ka u Dolloi, wow e i pyrnai pyrjin, nga u ngooh wow dem neibynta wow chait u chnong thaw. Khamtam wa nga u Dolloi u ngooh u dem neibynta u kñi yong ka lum pyrdi, wei ka chnong lum pyrdi. Yow ye ki synchar u pynlai beit pynlai rti ya ka kam synchar cheini chapoh Kmai Raij, nadooh kam chnong kam thaw, wa kam niam kam rukom. Kawa ar u Langdoh u pynkham u ha kti u kñi ka lum pyrdi neibynta i wow e ngooh e dem ya u kñi ka lum pyrdi, u nang ye chooh chooh u kit u sting kit u khia i yong kam niam kam rukom. Wa yow ye pynlai beit pynlai rynti ya ka niam neibynta i suk i saiñ, wei chong suk chong saiñ, khamtam ki yung ki sem yong kiwa em ki kñi, kiwa man ki sai khrong sai tri. Kamjooh leh wow ngooh wow dem ki neibynta wow kmai ki sai khrong sai tri, wow poi ki chong kynthap chong kymbiang, wow poi ki pla chnong pla raij. Yoh ki ya bang ya suk chong heini chnong hei thaw, yoh ki u heh khih heh khan, u heh kamai heh kajih, yoh ki u dap, yoh ki u kot. Kitæ toh ki bynta kiwa ka kynting khnong, chibynta neibynta wow biang ka synchar khadar, chibynta neibynta wow suk wow saiñ ki khon ki riot ki paid ki phlang, wow chong wow sah ha kani ka chnong ka thaw. Hello, hello. Wa ki blai chnong, blai thaw, blai ryngkaw, blai saman, wow em ha pyrdi chad, ha pyrdi kynthih, ha ki soo sngi le yaw. A Kynrad, na ka pateng ko i bor i hukum yong ñiaw wa sa, wow khreh wow tayar yong ka chad yong ka rwai. Da man Kynrad iwa sah teiñ, da man i Kynrad im pu toh kai mon kai khie yong me. Kat hadooh wa da phah mi Kynrad, yow khon yong me Syiem Synriang, wow i leh pyndooh pyndam i yong i wym toh, i yong i wym tne, i yong i wym biang, i yong i wym bit. Nga u kñi nga u kpa yong ka lum ka pdeng, chirup wa ki chynrang ki lynchor napoh u lum pdeng. Kat wa ye u phah, kat wa ye u emlang, wa duk u kohnguh ya ki aiñ yong ka sorkar. Pyndep ya ki aiñ yong u Blai katkam ka hukum, heini ha Langdoh ha yung Riblai. U wan kynting ya i nam i burom yong pha, ka Wei Pynteiñ, Bei Pynwet, Wei Pyndoh. Katwa ka Wei Pynwon daw pyndep da ka Khon Raij. Katwa nga u em chini cha Kmai Raij, kamwa da pynkham ya nga u lum pyrdi, u kynting ya phi, ya kini ki khnong yong phi, yong pha ka Wei Pynteiñ, Wei Pyndoh. Kam ki nongseng chnong, ya ka chnong ya ka thaw, yoh phi la wow kyrkhu wow kyrdoh, yow nang pynkhreh nam i pyrtuit yong phi. Yoh phi kyrkhu, yoh phi kyrdoh, u khala u khatai ya ka ski ka rti, kawa her kawa per, kawa ang kawa ep, ka mut u psiah hapoh u chnong hapoh u thaw, hapoh i rim, hapoh i puta. A Kynrad, heini por heini smuit, Napoh u chnong napoh u thaw, u chnong yong nga, ka Loompyrdi Iongpiah. Wan i, ha la ym yoh i em mynta, kam jooh em man snem, iwa la man ki yung ki sem, ki thyndai yung, mih ki chynrang ki mih ki lyngchor. Wow rah i ka deiñ seh ka deiñ chan, na Mynkoi Pyrdi, hadooh wa poi ya ini, ha yung Langdoh yung Ri Blai, wow pynting i kini ki le tylli ki chnong. Neibynta i burom yong pha bei pynteng, bei pynwot, bei pyndoh. Hynrei la kattæ leh, ye i ngooh ye i dem, ye i pan nap, ye i pan khem, kum bom biang kam u bru u dang dawa u thiah i sniaw u phet i sngi. Dang dawa i lai, dang dawa i phet i phar. Iwa nga ym jooh u yoo, ym chi u yoo ñiaw sli.